Wel, noswaith a croeso cynnes I chi yn un o'r arglwydd Iesu Grist i'r oedfa prynhawn gyda ni. Ni'n ddiolchgar iawn bod Wyn Hughes gyda ni heno o Eglwys yr Heath. Croeso I ti, Wyn. Ni'n dymuno bendith arno ti wrth I ti'n arwen ni ac wrth I ni wrando ar y gair heno. Mae Wyn, fel chi'n gwybod, yn weinidog yn yr Heath a memyr heno yn pregethu yn yr Heath tra bod Wyn fan hyn ni'n dymuno bod Duw yn bendithio yr oedfa honno hefyd. Cofiwch bod y baned ar ôl yr oedfa, cyfle ni fwynhau cymdeithasol ymhellach. Oedd rhaid yn Aberystwyth, ond gallwch chi gyd brofi rhywbeth o wledd y briodas, achos mae tipyn o ddanteithion ar ben gyda paned ar ôl yr oedfa. Yn ystod yr wythnos, nos fel arfer am gwarter I 8, drafod emyn ar-lein gyda Wyn nos Iau, ac yna dydd Gwener yn y bore am 10, amser paned fan hyn, ac yna yn y nos clybiau plant a bobl ifanc am 6 a 7 o'r gloch. Bore dydd Sadwrn, mae yna gyfarfod i'r merched am hardi 10 yn hi Ceri a Meirion, yn hi'r ddau o'n nhw, ond nid Ceri sydd yn arwen. Just fi'n credu gael Ceri sioc bore yma, fi'n cyhoeddi mae dyna mynd I ddigwydd, ond rhian sydd yn arwen a'r weddi diolchgarwch. Felly cofiwch am hynny, hardi 10 bore dydd Sadwrn. Hefyd dydd Sadwrn, mae aduniad nifer o'r plant a'r pobl ifanc a rhai eraill rai hun sydd wedi bod yn swyddogion yn mynd I Aberystwyth ac yn cynnal diwrnod fyna mwyn y plant a'r pobl ifanc. Felly cofiwch am hynny a gweddiwch dros hynny os gwydych fy'n dda. Mae casgliad y mis yn mynd at waith Tom a'n Eris ac fel ni'n sôn bore yma, mae dal cyfle I roi i'r banc bwyd. Mae'r banc bwyd yn mynd dydd Iau hyn. Ac wythnos nesaf, os dyw e'n mynd, fydd emyr yn arwen ni yn yr oedfa am 10 ac am 5. Dyna'r coeddiadau. Newn ni ddechrau yr oedfa yn iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd ni yn diolch atgoffa ni y bore yma bod ti'n Dduw o gariad a bod dy cariad I yn fawr ac yn ni'n ymwybodol dyna sydd angen arno ni. Ddim yn unig gwybod bod ti'n Dduw cariad, ond wrth I ni daddoli di heno ac wrth I dy air gael I agor I ni, o ni'n gweddio bydden ni yn profi'r cariad hynny yn ein calonnau ni. Bod y cariad sydd yno ni wedyn yn gorlifo. Mewn clod a mawl I ti, ond hefyd trwy gydol yr wythnos yn ein bywydau ni. Bod dy gariad I yn effeithio ar bob peth yn ni'n ei wneud. O Dduw, ni'n diolch ti bod hynny'n bosib am bod ti yn gyntaf wedi ein caru ni a ni'n synnu ac yn rhyfeddu. Arglwydd ni'n dod yn ddisgwylgar, yn gofyn I ti fendithio yn harwen I nawr. Ni'n gweddio y bydde fe'n ymwybodol dy lawd I arno fe o ti'n llenwi fe a dy gariad I trwy yr ysbryd lan. Ni'n gweddio'r un peth dros emyr yn Eglwys yr Heath ac yn wir dros ein dinas ni. O arglwydd, ni'n gweddio am gawodydd o fendith heno ar dy weision di, ar dy bobl di, ar dy eglwys di, wrth I ni daddoli di. O Dduw, derbyn yn addoliad ni'n gofyn, nid yn heiddiant ni, ond yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch yn fawr, Rhodri, a diolch am y croeso. A mae yn fraint gallu gwenedigaethu chi yma heno a hefyd I adnewyddu yn cymdeithas ni
yn yr arglwydd. Gadewch i ni barhau i addoli trwy ganu rhif 61, mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, yn nesaf i wefe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i ni. Rhif 61. Mae Duw yn llond bob lle, presennol ym mhob man, yn nesaf i wefe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yr arglwydd sydd yr un, erwaith terfysgar byd, anwad olwg dig, yr un yw efo'r hyd, yn rhaid isel, ymelwr hyd, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yr holl gyfoeth o Dduw, ei olydd i'r eia, diwall a bob peth byw, o hyd a'i wythus draw, i gafno i fod, sy'n dod i ni, nesau at Dduw sydd dda i ni. Gadewch i ni nawr glywed gair Duw, dawn darlleniad ni heno o Efengil Ioan ar 9fed benod. Ioan penod 9. A dechrau darllen yn adnod 1. Wrth fynd ar ei daith, gwelodd Iesu ddyn dall o ienedigaeth. Gyfynodd ei ddisgyblion iddo, Rabi, pwy a bechodd? Ai hwn yn tei ei rieni i beri iddo gael ei eni'n ddall? Atebodd yr Iesu, ni fechodd hwn na'i rieni chwaith, ond fe amlygu'r gweithredoedd Duw ynddo ef. Yma'n rhaid i ni gyflawni gweithredoedd yr hwn am hanfonodd i, tra mae'n ddydd. Y mae'r nos yn dod, pan na all neb weithio. Tra byddaf yn y byd, goleini y byd yr ydwyf. Wedi dweud hyn, poerodd ar y llawr, a gwneud clai o'r poerin, yna irodd lygad y dyn a'r clai, ac meddai wrtho, dos i ymolchi ym mhwll Siloam, enw a gyfieithir anfonedig. Aeth y dyn yno ac ymolchi, a phan ddaeth yn ôl yr oedd yn gweld, a dyma'i gymdogion felly, a'r bobl oedd wedi arfer o'r blaen ei weld fel Caerdydd yn dweud, onid hwn yw'r dyn fydde'n eistedd i Gardota, meddai rhai hwn yw ef? Na, meddai eraill, ond dyma'n debyg iddo. Ac meddai'r dyn ei hun, my fi yw ef. Gofynasant iddo felly, sut yr agorwyd dylygaid di? Ac atebodd yn tai, y dyn a elwyr Iesu, a wnaeth glai ac iro fy llygaid, a dweud wrthyf, dos i Siloam i ymolchi. Ac wedi i mi fynd yno ac ymolchi, cefais fy ngolwg.
Gofynasant iddo, ble mae ef? Ni wn, meddai yn tai. Bydde di ddiw bendithio i air i'n calonau ni heno. Gadewch i ni ganu emyn arall, wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd rwy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw, onis caf. 525. Gadewch i ni nawr droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni gydweddio. Yn tad nefol i ni yn diolch i ti fod ffordd wedi cael ei agor i bechaduriaid fel ni i ddod i fewn i'th bresenoldeb di. Diolch yn bod ni wedi clywed am yr Iesu. Diolch i fod ef yr un heddiw ag yr oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Diolch fod hwn yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Diolch oherwydd hynny yn bod ni yn cael derbyniad. Arglwydd, gwna ni'n ymwybodol o'r ffaith mae pechadur yw yn henw ni ac ni feddwn enw gwell. Ond diolch am ffrind pechaduriaid yn dy fab. Diolch i fod ef wedi dyfod nid yn unig i dderbyn publicanod a phechaduriaid mawr, ond i fod ef wedi gwneud y wyrth allwn ni byth i gyflawni. Diolch am i fywyd perffaith ef ac i farwolaeth iawnol. Diolch a gorwyd ffordd gan Iesu Grist i basio heibio i uffern drist. Diolch bod Iesu Grist ar y groes wedi cymryd y cosb am yn pechodau ni
Diolch am agor ffordd. Diolch bod dim i ni i'w wneud. Diolch bod Iesu Grist yn ddigonol. Diolch bod newyddion da gyda ni i gyhoeddi. Newyddion da ddaeth un bro, hwy heiddant gael ei dwyn ar go. Mae'r Iesu wedi cario'r dydd. Caiff carcharorion fynd yn rhydd. Diolch am Iesu buddigoliaethus. Diolch i fod ef yn fyw heddiw. Diolch i fod ef ar dy ddeheilawd i yn pledio drosom ni. Diolch bod gyda ni yr fath ddarpariaeth. Diolch am iachawdwriaeth gyflawn yn dy fab, ac i ni yn dod fel dy blant di, ac i ni yn deisif gofyn heno ar ei ti i faddau o'r newydd yn pechodau ni. Arglwydd i ni yn cyffesu yn bod ni yn aml yn oer yn calonau ni, ac yn bod ni yn gallu mynd ar gyfeilron o Dduw. Please cadw ni yn agos at y groes. Bydded i dy ysbryd di i ddelio gyda ni o'r newydd, o bywhad o waith, o arglwydd mawr yn calonau ni nawr. I ni yn deisif ar i ti ymweld â ni, i ni am gael gweld o'r newydd mae ti arglwydd yw ein rhan, ac bydded i dy bresenoldeb hyfryd fynd gyda thweision i bob man. I ni methu gwneud hwn yn y nerth yn hun. I ni methu pregethu, i ni methu gweddio, i ni methu dyfoliannu. Mae angen dy ysbryd arnom ni. Dy ysbryd ddaw a gres, dy ysbryd ddaw a'n heneidiau i'r nefoedd wen y nes. Bydded i dragwyddoldeb ddod lawr i'n cyfarfod heno. Bydded i ni gael yn codi uwch law cymylau amser a cael profi o'r newydd, grym y byd a ddaw. Diolch am Emyr, diolch am ei weinidogaeth ffyddlon yma, diolch i fod ef yn pregethu yn yr hyth, bydded iddo fe brofi dy eneiniau di hefyd. O arglwydd i ni'n gofyn yn arbennig dros rai falle sydd dal yn ddall, yn ysbrydol sydd yn farw mewn camweddau a phechodau. Bydd drigarog arglwydd, a gwna waith yn eu heneidiau nhw heno. Arglwydd, bydded i eneidiau gael i hachub yn dydd ni. Bydded i dy waith gael llwyddiant yng Nghymru yn y dyddiau tywyll yma. Arglwydd, bydded i oleini dy fab fynd ar led, o aid yr hyfryd wawr ar led. I ni yn gofyn dros yr eglwys fan hyn, diolch am yr goleuni sydd yn disgleirio fan yma. A bydded i'r goleuni ddod yn glir iawn. Bydded i'r eglwysi yn dinas ni, bydded i ni fod yn unedig yn yr Efengyl. A bydded i ni weld dyddiau gwell, dyddiau dy ddeheilawd i, dyddiau mab dyn, o criw yn cri. I ni'n gofyn dros rai sydd methu bod yma, rhai sydd yn dost, rhai sydd yn galaru, rhai sydd yn mynd trwy brofedigaethau. Arglwydd, yr ho'r hedd iddyn nhw, yr hedd na wyr y byd amdano, yr hedd a ddaw trwy ddwyfol farwol glwy. Felly derbyn ni nawr yn ddiolchgar, diolch am dy ddydd di, diolch bod moddion gras gyda ni, diolch am gymdeithas y saint, diolch, mae yna rhywbeth melys am yr hyn i ni'n neud heno. Ac i ni jyst yn gofyn nawr yn hyn oll, bydd Iesu Grist yn cael y gogoniant, ac y byddwn ni yn byw dy ogoniant di yn yr wythnos sydd o'n blaen ni. A mae'n bod ni'n gofyn y pethau hyn yn yr enw mawr yna. Amen. Cyn ni ddod at y bregaeth, gadewch i ni ganu emyn arall, cymer Iesu, fi fel yr ydwyf, byth ni allaf fod yn well. Da allu di
am gwna'n agos fy wyllus i yw mynd ymhell. Rhif 555. Fy neges i heno o'r adnodau ddarllenwyd yn gynharach yn hoedfa ni. Yr iachau y mae'r Iesu yn ei gyflawni o'r dyn oedd yn ddall o ienedigaeth. A mae'n ddiddorol, roedd y disgyblion yn gweld y dyn yma'n Caerdydd, tu fas i'r deml yn Jerusalem, ac yn gweld i fod e'n ddall, roedd y disgyblion am gael trafodaeth diwinyddol. Pam roedd e'n ddall? A'i rieni fe oedd wedi gwneud cam, neu ai'r dyn yma? Ond mae Iesu Grist yn dweud, gwrandewch, mae'r dyn yma, yn y cyflwr yma, mwyn i Dduw cael ei ogoneddu, ac mae'n arwydd o beth dwi wedi dod i'r byd i gyflawni. Yn wir, mae rhan cyntaf o Efengyl Ioan yn cael ei alw yn llyfr yr arwyddion, achos mae un gwyrth ar ôl y llall yn cael ei gyfnodi gan Ioan, nid mwyn i ni gael trafodaeth diwinyddol sydd ddim yn mynd i fod o fydd i'n heneidiau ni, does dim byd yn bod cael trafodaeth diwinyddol sydd yn fuddiol, ond mwyn i ni weld Efengyl Iesu Grist. Felly, dwi eisiau edrych ar yr wyrth yma, heno gyda chi, a dysgu beth mae hwn yn arwydd o, ynglyn â yr hyn sydd wedi digwydd i chi a fi, pan daeth Iesu Grist i'n calonnau ni i fyw. Felly, y peth cyntaf mae fe'n arwydd o, ydy'n cyflwr ni yn ysbrydol. Da ni yn ddall yn ysbrydol. Right? Felly fel yr cardotyn yma,
da ni wedi cael yn geni yn ddall yn ysbrydol. Pechod greiddiol. Meddyliwch am berson sydd wedi dod yn ddall, doedd nhw ddim arfer bod, ond maen nhw wedi dod yn ddall, a person sydd wedi cael ei eni yn ddall. Gyda person sydd wedi dod yn ddall, gallwch chi ddisgrifio lliw dail amser yma'r flwyddyn, a bydden nhw'n gallu amgyffred hynny. Ond mae person sydd wedi cael ei eni yn ddall, ddim gyda clem am liwiau dail yr hydref. Ac mae'r un peth yn wir am y byd ysbrydol. Fel pregethwr, dwi yma heno i siarad am fyd arall, y byd ysbrydol. Ac cyn i Iesu Grist agor yn llyged ni yn ysbrydol, mae beth dwi'n siarad am i chi, os nad ych chi wedi cael eich llyged wedi agor drwy'r ysbryd glân, mae fe gyd yn mynd i fod yn gobbledygook i chi. Dwi'n yn gwybod beth di gobbledygook yn y Gymraeg. Felly mae siarad am Dduw, Duw sydd yn ysbryd, Duw sydd yn oleuni. Falle ydych chi'n deall hwnna yn eich ymenydd, ond ydych chi ddim yn amgyffred hwnna yn eich enaid. Mae sôn am pechod. Falle gallech chi ddadle am pechod, ond ych chi'n sylweddoli mae pechadur yw eich enw chi, yn henw i. Mae sôn am Iesu Grist fel mab Duw a unig waredwr pechaduriaid. Ydych chi ddim yn mynd i ddeall hwnna. Felly mae'n rhaid i ni gael gwirth cyn i ni allu gweld pwy yw Iesu Grist. O'n i wedi cael yng nghodi yn Llandudno, ac dwi'n cofio yn fy mhlentyndod eglwys ar prif stryd Llandudno yn hysbysebu cyfarfod bob wythnos, dwi'n cofio pa ddydd, ond un diwrnod o'r wythnos, cyfarfod pan oedd gwirthiau yn mynd i ddigwydd. Nawr, dwi'n gwybod sut mae pobl yn gallu rheoli yr ysbryd glân yn y modd yna, ond bod Duw yn gallu iachau person yn gorfforol, y wirth mwyaf ydy gweld yn ysbrydol. A bydded i bob un ohonyn ni brofi y wirth yna. Ond rhywbeth arall am y dyn yma, am ei gyflwrau, sydd yn arwydd o'n cyflwr naturiol ni. Oherwydd fod e'n ddall, doedd dim hawl gyda fe i fod yn y deml. Mae nam corfforolef yn y ddeddf wedi achosi iddo fe gael ei wahanu o'r deml. Ac dyna beth sydd mor ddifrifol am yn cyflwr ysbrydol ni. Da ni tu fas i bresenoldeb Duw. Pan roedd yn rhieni ni ymharadwys wedi y pechu, roedd nhw wedi cael eu taflu mas o baradwys. A da ni tu fas i'r deyrnas. Da ni falle yn yr eglwys, yn yr adeilad, ond dydy hwnna ddim yn golygu bod ni yn y deyrnas. Ac y peth pwysica i ni ydy nid yn unig cael golwg ysbrydol, ond cael yn gwneud yn iawn gyda Duw. Da ni'n alltudion wrth natur, a mae rhaid i ni ddod i mewn i'r deyrnas. Ydy Duw yn galw chi heno i ddod mewn, adref, blant a fradlon. Beth arall sydd yn wir am dyn yma? Oherwydd i fod e'n ddall, mae fe'n gorfod cardota. Doedd dim NHS gyda nhw yn dyddiau Iesu Grist. Da ni'n cardota yn ysbrydol, yn ni? Ac oherwydd bod e'n ddall, doedd neb yn gallu delio gyda'i gyflwrau. Yr unig beth oedd yn mynd i newid i gyflwrau oedd rhywbeth amhosib yn digwydd. Gwyrth. Ac mae'n union yr un peth yn wir am berson sydd ddim yn Gristion. Dwi ddim yma heno i perswadio chi i ddod yn Gristion. Gallai ddim wneud hynny. Os ych chi'n ddall, mae angen gwyrth. Mae angen i'r ysbryd glân gymryd yng ngeiriau a defnyddio nhw i wneud y wirth
ond gallai I ddim perswadio neb. Da chi wedi clywed dywediad, os di rhywun yn glyfar iawn yn gallu perswadio person I ddod yn Gristion, wel, beth sydd yn mynd I ddigwydd wedyn, os mae rhywun hyd yn oed yn fwy clyfar yn dod, sydd ddim yn Gristion, yn gallu perswadio nhw I beidio bod yn Gristion. Mae hwn yn fwy na dealltwriaeth naturiol. Mae angen gwirth. Mae angen gwirth. Mae rhywun wedi diffinio pregethu fel hanner awr I gyfodi'r meirw. Mae angen gwirth. Bydded I yr adeilad yma, bydded i'r hyth fod yn fanau ble mae gwirthiau yn digwydd bob sul. Mae Iesu Grist yn dweud, dwi ddim eisiau cael trafodaeth diwynyddol am y dyn yma. Mae Iesu Grist yn dweud, ni fechodd hwn na'i rieni chwaith, ond fe amlygu'r gweithredoedd Duw yn ddwef, a mae'n rhaid I fi gyflawni gweithredoedd yr hwn am hanfonodd hi. Tra mae hi eto'n ddydd, y mae'r nos yn dod pan na all neb weithio, tra byddaf yn y byd, goleini y byd, yr ydwyf I. Mae gwyl y tabernacl newydd orffen. Yn ystod y gwyl y tabernacl, bydde goleadau yn cael I goleio yn y deml, a bydde'r goleadau yna yn goleio y ddinas Jerusalem. Nawr, mae gwyl y tabernacl drosodd, mae'r goleadau wedi mynd, mae'n dywyll yn y deml, mae Iesu Grist yn cerdded mas o'r deml, ac mae fe'n dweud, chi'n gweld y goleadau yna, oedd wedi cael ei goleio yn ystod gwyl y tabernacl, maen nhw'n pwyntio I fi, goleini'r byd, a fi yw goleini y byd. Ac dyma yn nechrau Ioan 9, mae Iesu Grist fel goleini'r byd yn gadael y deml ac mae fe'n mynd mas i'r byd tywyll a'r person cyntaf mae fe'n gweld ydy cardotyn. Ac mae Iesu Grist yn drigarog wrth y cardotyn. Dwi'n caru Iesu Grist oherwydd hynny. Ni'n cofio John Elias yn ysgrifennu'r emyn, John Elias yn pregethu'r Efengyl rhywle mewn bwthyn, ac wedi gorffen John Elias yn mynd ar ei ffordd gartre, a mae merch wedi cael ei cyffwrdd yn rhedeg ar ôl Mr Elias, ac mae'n gweiddi, Mr Elias, I am fy meiau I. Dioddefodd Iesu mawr. Ac mae John Elias yn sgwennu yr emyn, I am fy meiau I, dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yngrym ei gariad ef o entrych nef I lawr. Mae goleini'r byd yn dod nawr yngrym ei gariad ef, ac mae fe yngrym ei gariad ef yn iachau y dyn yma sydd wedi cael ei eni yn ddall. Ac mae'r un grym yn gallu iachau chi a fi yn ysbrydol. Felly dyna'r pwynt cyntaf. Mae cyflwr y dyn yma yn arwydd o'n cyflwr ni yn ysbrydol I ni'n ddall. Ac mae angen gwirth, ac nid gwirth naturiol, ond gwirth ysbrydol a gras yw hwnna. Dwi'n gwybod mae fe'n Saesneg, ond gallai ddim cyfieithu hwn i'r Gymraeg. John Newton, Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Ydych chi'n gweld? Hallelujah, os ydych chi'n gallu gweld. Yr ail beth sydd yn arwydd fan hyn ydy'r dull mae'r Iesu'n defnyddio I iachau e. Nid dyma'r tro cyntaf mae Iesu yn iachau dyn dall. Mae tair gwaith, dwi'n credu, yn yr Efengylau, disgrifiadau o Iesu yn agor llygaid y dall. Ac ym mhob achos, mae'r manylion yn wahanol, right? So dim ond un gwaredwr sydd, Iesu Grist. Mae'n rhaid I ni fynd I Iesu Grist, ond mae yna sawl ffordd gwahanol mae'r ysbryd yn defnyddio I ddod â ni at Iesu Grist. Os byddwn ni heno yn rhannu yn tystiolaethau ni, a byddwn ni'n ffindo storiau gwahanol ym mhob achos, ond yr un person yn y diwedd I ni yn dod at Iesu
Grist. Felly, yn yr achos yma, mae Iesu Grist yn iachau y dyn. Mae mewn ffordd eitha unigryw. A dydy yr arglwydd ddim yn delio â ni fel robots. Mae pob un o'n ni'n cael yn achub mewn ffyrdd unigryw. Ond yr un gwaredwr, yr un ysbryd sydd yn gwneud y gwaith. Felly, gael ddarllen J.C. Ryle yn y Saesneg, J.C. Ryle yn esgob Lerpwl yn y 4th ganrif ar 15, dyn efengylaidd cadarn. A dyma be mae Ryle yn dweud. The Lord of heaven and earth will not be tied down to the use of any one means in conferring blessing on us. He will work in his own way and will allow no one to prescribe to him. Let us be careful that we do not measure others' experience by our own. The great question is, are the eyes of our understanding opened? Do we see? Do we have spiritual life? Mae'n dda gweld rhai o'n ni yn y brifysgol gyda yma heno. Ddes i i'r bywyd yn Aberystwyth yn 1990. Dwi'n gallu cofio nawr y dyddiad. Chwefror, 15 Dwi'n cofio yr ystafell 222 yn neuadd Pantycelyn. Roedd yr arglwydd wedi dod â fi ar gyhoeddiad o fy mhechod ac ar y prynhawn Sul yna, fe ges i ryddhad o sylweddoli fod Iesu Grist yn waredwr cyflawn wedi gwneud popeth. Ond roedd y ffrind oedd wedi tystiolaethu i fi. Roedd e wedi cael ei magu mewn teulu Cristnogol. Roedd e wedi clywed yr efengyl ers i ieuenctid. A doedd e methu pwyntio i'r dydd pan daeth yn Gristion. Ond mae'r person yna yn un o'r pobl mwyaf diwiol rwy'n nabod. Felly mae Duw yn defnyddio dulliau gwahanol. Falle bydd rai yma heno gyda profiad tebyg i fi, profiad sydyn. Falle bydd rai eraill ddim yn gwybod. Ond da chi yn gwybod un peth, roedd nhw ni yn ddall, ond nawr dwi'n gweld. Dyna'r peth pwysig. Ond edrychwch ar y manylion yma o ran y dull mae y Iesu yn defnyddio. Beth yw'r peth gyntaf mae fe'n wneud? Mae fe'n poeri. O, diar. Adnod 6. Wedi dweud hyn, poerodd ar y llawr. Dwi'n yn gwybod os ydych chi'n defnyddio'r gair yma yn yr Eglwys Gymraeg, ond roedd fy mam i, pan o'n i'n fach, oedd hi'n dweud wrtho fi weithiau, paid â fod yn goman. Nawr mae poeri yn ycha fi, yw e? Mae fe'n goman. Nawr dwi'n gwybod gallwn ni fynd â hwn yn rhy bell, ond nad oes na arwydd fan hyn. Mae'r efengyl ar ryw lefel mor syml. Mae rai pobl yn dweud, mae fe'n goman. Mae fi yn bechadur, ie, dwi'n fodlon cyffesu bod fi ddim yn berffaith, ond wyt ti'n dweud wrtha i mod i yn bechadur? Ie, mae gair Duw yn dweud hynny. Wyt ti'n dweud wrtha i bod fy mhechod i mor wael ger bron Duw sanctaidd, fod yn rhaid i mab Duw fynd i'r groes i farw dros fy mhechod i. Ie, yr ymadrodd am y groes, ysgrifennodd Paul, mae'n ffoli neb i bobl just fel Iesu Grist yn poeri. Ond nad ych chi sydd yn credu mor falch am yr athrawiaeth am y groes. Pa emyn sy'n dweud, dwi dal yn cofio'r emynau Cymraeg. Weithiau yn yr heath, maen nhw'n dod mas, a mae rhai yn meddwl bod fi'n siarad mewn trafodau. Mae enw Calfari, fe gynt yn waradwydd mawr, yng ngolwg fennau di yn fwy na'r nef yn awr. Rhywbeth plaen fel y groes, Duw yn ei fab yn marw droso fi ar y groes. Ie, mae fe'n blaen, ond mae fe yn achub enaid cylledig. Beth arall mae Iesu Grist yn gwneud? Mae fe yn gwneud o'r poerin yma clai. Be mae'r Beibl diwygedig yn dweud?
poerodd ar y llawr a gwneud clai o'r poerin. Nawr, mae yna waith creadigol yn mynd mlaen yn fanna, dwi'n meddwl. Byddech chi a fi ddim yn gallu gwneud clai o poerin. Peidiwch poen, dwi ddim yn mynd i drio. Mae'n rhaid i'r creawdwr fod ar waith fan hyn. A mae clai yn arwydd y cawl. Mae clai yn dynodi cig a gwad. Iesu Grist, y Meseia, ffordd mae rhai o'r Iddewon ddim yn credu ynddo fe, achos mae fe wedi dod o ble, o Nazareth. Achos mae mab, un sydd yn gweithio mewn siop sair, yw e. Mae'r clai yn amlwg, ond yw e, yn Iesu Grist. Ond dyna gogoniant yr Efengil, fod mab Duw wedi dod yn ddyn, wedi dod fel clai, ond o fewn y clai yna mae holl ogoniant y diwdod yn trigo. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn, mae yna rhywbeth rhyfeddol yn hynny. A be mae fe'n neud gyda'r clai yma? Mae fe'n rhoi yn llygad ydy. Nawr yn ystod yr haf, es i Menorca ar wyliau. Mae'n rhieni gyda lle yn Menorca, ac o'n i'n wedi mynd yna ers degawdau. A es i ar y traeth, a chi wedi cael weithiau, pan mae'n wyntog, tywod yn mynd i'ch llygad chi? Wel, meddyliwch am y dyn drian yma yn cael clai di pwyso mewn i lygadau. Mae'n mynd i fod yn boenus. A be di'r peth cyntaf chi eisiau gwneud os di hynny diw? Chi eisiau rhoi dŵr ar y peth. Nawr, mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol, mae hwnna'n bwysig. Ond yn aml, mae Duw yn mynd i wneud ni'n anghyffyrddus cyn bod ni yn profi wyrth o weld Iesu Grist a'r gyhoeddiad o bechod. Nawr, dydy e ddim yn digwydd bob tro cyn i berson ddod i gredu. A rhyw bwynt bydd na'r gyhoeddiad, achos yr ysbryd glân sydd yn gweithio yno ni. Ond fe ges i brofiad o argyhoeddiad. A mae fe fel rhywbeth yn cael ei bwyso, nid yn eich llyged chi, ond ar eich enaid chi. Pechadur rwyf o arglwydd, o ddiw ni allaf ddim, rwy'n dlaw, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o bydd drigarog im. Argyhoeddiad. Meddyliwch am bregethu Boanerges yn Theomemphis. Nad oes angen i Dduw argyhoeddi unwaith eto. Daniel Rowland yn pregethu yn Llangeitho. Daniel Rowland yn pregethu'r ddeddf yn rymus, a Philip Hugh yn gyda cael gair gyda fe yn dweud, Daniel, Daniel bach, ti'n hala y bobl yma. Mae nhw'n mynd yn wallgof, achos ti ddim yn dangos y balm iddyn nhw. Dangos balm Gilead iddyn nhw, a chi'n gwybod beth dwedodd Daniel Rowland. O, byddwn ni yn gallu os byddwn ni wedi profi fe, ac mae Philip yn dweud wrtho fo, wel, pregetha'r balm, pregetha'r Efengil tan ti'n profi fe, ac yna beth ti'n pregethu fe, oherwydd ti wedi profi fe. Felly, mae'r pethau hyn i gyd yn dod at ei gilydd, o ran y dull mae'r arglwydd Iesu yn defnyddio. Ga i ddarllen Spurgeon, unwaith eto gallai ddim cyfieithu Spurgeon i'r Gymraeg. My master's gospel is offensive to those who are proud of themselves, but to you that believe he's precious. Even if the gospel should seem commonplace, there is nothing like it. Tell me, can you find anything that will bear comparison to it? Christ in the sinner's stead made sin for us, that we might be made the righteousness of God in him. Can you match this? Pwy sy'n isio trafodaeth diwynyddol sydd ddim yn mynd i wneud dim byd i enaid o gymharu a Iesu Grist a'r groes. Dyna i chi bwyd i'r enaid. Felly dyna'r ail arwydd. Cyflwr y dyn yw'r arwydd cyntaf, da ni'n ddall yn ysbrydol. Yr ail arwydd, dull Iesu Grist. Mae fe'n defnyddio dulliau gwahanol, ond yn y bôn mae fe yn dod â ni i amgyffred y groes. Ac yna'r trydydd arwydd. Be mae fe'n dweud wrth y dyn? Beth yw gorchymyn Iesu Grist? Mae'r dyn yma nawr gyda clai yn ei lyged, reit? Y peth cyntaf mae fe eisiau di cael ei lyged i golchi mas. Felly,
pan mae Iesu Grist yn gorchymyn iddo fe, dos i ymolchi ym mhwll Siloam, gallai ddychmygu'r dyn yn rhedeg. Yn rhedeg. Nawr, gadewch i ni agor hwn lan chydig bach. Pwll Siloam. Ydych chi wedi bod i Jerusalem? Ges i'r fraint o fynd ychydig flynyddoedd yn ôl. Roedd teulu yn yr eglwys yn garedig iawn eisiau talu fi fynd i Israel. A nes i fynd i Jerusalem, ac mae Pwll Siloam yn yr hen ddinas, mae fe'n nghanol y ddinas. Cafodd Pwll Siloam i adeiladu gan frenin Hesecia 700 mlynedd cyn y digwyddiad yma. Ac roedd yn ystod yr amser pan oedd Sennacherib wedi ymosod yn erbyn y ddinas. Felly roedd byddin Sennacherib o amgylch Jerusalem, ac os oedd dinasyddion Jerusalem yn mynd i fyw, roedd rhaid i nhw gael dŵr. Mae Jerusalem yn canol y mynyddodd, di ddim yn agos i'r môr, felly beth wnaeth brenin Hesecia oedd cymryd dŵr o'r afon Cydron, mae dyffryn y Cydron rhwng Jerusalem a mynydd yr Olewydd, a fe dargyfeiriodd, dwi'n gwybod os dwi'n ar gair iawn, dŵr o'r Cydron i ganol y ddinas, ac yn Pwll Siloam mae fel cronfa o'r dŵr yma. Right? So, os ydych chi'n edrych o fewn y bracedi, yn adnod, ble ni, yn adnod 7, ni'n dysgu mae enw Siloam wedi anfonedig. Ydych chi'n deall pam? Mae'r dŵr yma, y dŵr bywiol yma, sydd yn mynd i gadw bobl yn fyw yn ystod y frwydr, mae fe wedi cael ei anfon o yr afon Cydron mewn i ganol y ddinas. Nawr, os ydych chi'n gyfarwydd a'ch Testament Newydd, yna bydd chi'n sylweddoli yn benod cyn yn Ioan, mae Iesu Grist wedi defnyddio'r gair anfonedig sawl gwaith. Ga i ddarllen ychydig adnodau i chi. Os oes Beibl, edrychwch ar penod 8, adnod 16, Iesu yn y deml yn pregethu. Mae fe'n dweud, os byddaf yn barnu, mae'r farn ar oddaf yn ddilys oherwydd nid mae fi yn unig sy'n barnu, ond mae fi a'r tad am hanfonodd. Adnod 18 yn dweud rhywbeth tebyg. Mae fi yw'r un sydd yn tystiolaethu amdano fy hun, ac mae'r tad am hanfonodd i hefyd yn tystiolaethu amdanaf. Adnod 26 yn yr un benod. Gallwn ddweud llawer amdanoch, a hynny mewn barn, ond y mae'r hwn am hanfonodd i yn eirwyr ac yn y blaen. Pwy yw'r anfonedig, pwy yw'r dŵr bywiol yma sydd wedi dod i dorri yn syched ysbrydol ni? Pwy yw'r hwn sydd yn dod nid jyst i agor yn llyged ni, ond i roi bywyd tragwyddol i ni? Pwy yw'r hwn sydd yn mynd i fod yn fuddugoliaethus, not dros Sennacherib, ond dros y diafol? Pwy yw e? Yr anfonedig, Iesu Grist. Ble mae Iesu Grist yn gorchymyn y dyn druan yma i fynd i'r pwll sydd wedi cael ei alw yn anfonedig? Ble i ni'n mynd? Pa mae'r ysbryd yn argyhoeddi ni o'n pechod? Dim ond un man i'r anfonedig, gyfeillion. Ydych chi wedi mynd i'r anfonedig? Na, dyna beth yw dod yn Gristion? Troi oddi wrth yn pechod, troi oddi wrth yn gweithredoedd da, ac ffoi i'r anfonedig, i Iesu Grist. Bywyd ysbrydol, bywyd tragwyddol. Ond mae yna rhywbeth arall am y dŵr yma sy'n cael ei ddargyfeirio o'r Cydron. Mwyn cyrraedd canol y ddinas, mae'n rhaid i'r dŵr yma ddod o dan y mynydd ble mae'r deml. Right? Felly, os ewch chi Jerusalem, gallech chi, nes i ddim mynd as dwi ofn dŵr, ond gallech chi gerdded trwy twnnel Hesecia. Ac yn y twnnel yma, mae y twnnel yn mynd o dan mynydd y deml, a mae y dŵr yn cael ei dargyfeirio o'r Cydron, yna mae fe'n trwy y twnnel, ac yna mae fe'n mynd i'r pwll. Nawr, pam dwi'n pwysleisio hwnna? Mae'r anfonedig, y dŵr yma, yn mynd o dan y deml. Be sydd yn digwydd yn y deml bob dydd? Dyw e ddim yn digwydd rhagor? Ond yn amser Hesecia, beth oedd yn digwydd yn y deml?
roedd yr offeiriaid yn offrymu. Roedd yr offeiriaid yn offrymu dros bechoder bobl. Roedd yr offeiriaid yn offrymu wyn, dyn am. Beth oedd yn llifo yn y deml? Bydd yna wad ym mhob man. Felly mae'r dŵr bywiol yma sydd yn Iesu Grist, mae'r dŵr yma nid yn unig yn torri yn syched ysbrydol ni, ond mae'r dŵr yma yn golchi yn pechodau ni. Heb ollwng gwad, nid oes maddeuant pechodau. Yr holl wyn oedd wedi cael ei aberthu yn ystod yr Hen Testament yn arwydd, unwaith eto, arwydd. Iesu Grist yn dod ac Ioan Fedyddiwr yn pwyntio un diwrnod i Iesu Grist ac yn dweud, wele yr oen Duw sydd yn tynnu ymaith pechodau'r byd. Felly, mae yna orchymyn yn yr Efengyl. Dydy'r gorchymyn ddim yn dweud i chi a fi i wneud. Dydy'r Efengyl ddim yn dweud wrthyn ni, gweithia mwyn i fod yn dderbyniol ger bron Duw. Mae'r Efengyl yn dweud cred. A mae hwnna'n orchymyn. Ac mae'r Efengyl yn dweud i Iesu Grist, i'r ffynon bywiol yma. Nawr, da ni'n meddwl am ffynon fel rhywbeth mewn pentre falle, gyda bwced, lle da chi yn gollwng y bwced, ond ffynon ydy fel rhywbeth yn y mynyddoedd, ble mae afon yn dechrau. Falle dim ond rhywbeth bach i we. Da chi wedi bod i tarddle yr afon Hafren, yr afon Hira yn y gwlad ni. A'r Plyn Limon, gallwch chi ffindo tarddle yr Hafren. Ffynon, reit? Yn ganol hyn man. Ac mae'r Efengyl yma rhywbeth tebyg i hynny. Mae pobl yn meddwl, pam nad ni'n gallu gwneud rhywbeth mawr, rhywbeth byddai'n denu pobl. Na, ffynon ydy yr Efengyl. Ac yn aml, mae fe'n ffynon fach, ffynon sydd yn cael ei ddiystyru gan pobl. Ond mae angen mynd i Iesu Grist. O'n i wedi gofyn am yr emyn i gau, da ni'n mynd i ganu yn y munud, dim eto, yn y munud, y ffynon a agorwyd. Dyna'r Efengyl. A'r gorchymyn ydy hwn, dewch, edifeiriol, rai, chi a fi sydd yn credu. Da ni ddim yn stopio mynd i Iesu Grist. Chi'n gwybod, o'n i wedi cael rhywun o Moldova yn dod i'n eglwys ni ychydig flynyddoedd yn ôl, ac o'n i wedi gofyn iddyn nhw rannu tystiolaeth gyda ni. Nawr, pan da ni'n rhannu tystiolaeth, da ni'n sôn am pryd y dython ni'n Gristion. I fi, 1990, mae hwnna cenhedlaeth yn ôl. Ond roedd y person yma o Moldova, dyn nhw ddim yn sôn am rhywbeth oedd wedi digwydd blynyddoedd yn ôl, o'n nhw wedi bod yn y bywyd am flynyddoedd, ond nhw'n siarad am profiadau nhw o'r arglwydd yn y dyddiau diwetha. A mae hwnna wedi gwneud i fi feddwl, beth oedd wedi digwydd pan o'n i wedi dod yn Gristion? O'n i wedi dod i Iesu Grist, ond dim dyna diwedd hi, dyna dechrau hi. Ac ers hynny, nad ydyn ni'n dod trwy'r amser i Iesu Grist. Felly, dewch, edifeiriol rai, a dwi'n offi hwn, dewch wythau yr infinite, sy'n methu difarhau. Dyna beth oedd yn stopio fi am fusoedd rhag credu yn Iesu Grist, ond i ddim yn meddwl bod gen i digon o ffydd i gredu. Ac ar y 5 ar 20 o Chwefror yn stafell 222 yn Pantycelyn, ond i wedi dweud wrth yr arglwydd rwy'n rhoi lan. A dyna pryd nes i weld, doedd ddim rhaid i fi fel gweithredu. Credu yw ddweld yn eisiau, a eisiau oll i gyd yn peri ti bwyso ar brynwr mawr y byd. Dewch chwi, gafodd galon newydd, eto rhai sydd wedi dod i'r bywyd, dewch chwi na gafodd un, i olchi pob bydreddi yn heiddiant mab y dyn. Yn gyflym iawn, mae'r dyn yma, mae fe jyst yn mynd. Sut oedd wedi golchi yr clai mas? Dwi'n yn siŵr. Oes na ffordd o golchi clai mas? Un o fy hoff lyfrau yn y Saesneg ydy Pilgrim's Regress gan C.S. Lewis, a mae fe'n disgrifio yn fyna person yn dod yn Gristion fel person sy'n gorfod deifio
na chi eglureb da, sut ydych chi'n deifio? Os rhaid chi fod fel Tom Daly? Wel, chi just yn deifio. Chi just yn cwympo i freichiau Iesu Grist. Mae fe'n syml ond yw e. Dim ond un lle mae fe'n gallu mynd. Does dim pwynt iddo fe fynd i'r afon Iorddonen, does dim pwynt iddo fe fynd i'r Euphrates. Dim ond un lle mae fe'n gallu mynd, a pwll sylw am di hwnna. Dim ond un lle gallen ni fynd, Iesu Grist. Ac yn syth, mae fe'n gweld. Does dim gap yn syth, mae fe'n gweld. Ac mae rhaid chi dymlo dros y bachan ar ôl, mae fe di cael gwirth. Am y tro cyntaf mae fe'n gweld. A gallai ddychmygu fe yn heidiol a lawr. Dyna be byddai'r Methodistiaid yn neud, bydde llawn llawenydd iachawdwriaeth. Ac mae gymadogion mae nhw'n meddwl pwy yw'r dyn yma. Mae rhai yn dweud, nid fe oedd y cardotyn, achos mae fe'n gweld, mae rhaid mae double yw e. A mae fe'n dweud, na, fi yw e. A mae nhw eraill yn trio interrogatio fe, dweud, sut ti di cael dy weledigaeth? Drian o'r fachan. A chi'n gwybod beth mae'n dweud? Dwi ddim yn gwybod. Yr unig beth mae'n gwybod ydy y dyn a elwyr Iesu. Y dyn a elwyr Iesu. Dyna chi ddiwinyddiaeth. Y dyn a elwyr Iesu. Am y tro cyntaf mae fe'n gweld. Dwi ddim wedi gweld o'r blaen. A be di'r peth cyntaf mae fe'n gweld? Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn llanw i weledigaethau. Dwi ddim yn gallu ateb yr holl gwestiynau sydd yn digwydd yn nes mlaen yn y benod. Mae fe'n dod i weld yn fwy clir, ond tu ôl i'r cyfan i dystiolaeth ydy y dyn a elwyr Iesu. Dyna'n tystiolaeth ni gyd, yfe? Mi glywai sgynt fod Iesu, a'i fodef felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Cyn i fi fynd i coleg Beiblaidd, ges i'r cyngor yma gan un dyn diwiol iawn. A y cyngor gorau ges i. O'n i'n mynd i London Theological Seminary, felly o'n i'n meddwl o'n i'n rhywbeth. A oedd y dyn yma'n dweud, pan ti'n mynd i'r coleg, a pan ti'n cael y trafodaethau diwynyddol am yr isms gwahanol, a pan mae pobl yn trio ffitio ti mewn categori, trwy ofyn i ti, beth wyt ti, pa ism wyt ti'n credu ynddo fe, doedd na neb yn siarad Cymraeg, reit, yn y coleg, so oedd wedi dweud, just dweud wrthyn nhw, I have an all-sufficient saviour. Diwedd y drafodaeth, y dyn a elwyr Iesu. Bydde di bob un ohonyn ni brofi y gras yna sydd yn dod o'r dyn a elwyr Iesu. A bydde di ni gael tystiolaeth. Mae neges gyda ni gyhoeddi, ond os, i fyd tywyll. A bydded i yr ysbryd glân weithio'n rymus yn dyddiau ni, fel bod Iesu Grist a'i efengilef yn mynd mewn grym mwyn i enw. Amen. Gadewch i ni nawr ganu o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, a da ni'n mynd i ganu'r emyn yma gyda'r pennill cyntaf hefyd, sydd yr un o'n i wedi dyfynnu, y ffynon a agorwyd, dewch edifeiriol rai. Mae hwn yn dod, dwi'n meddwl, o Theo Memphis, gwaith Williams Pantycelyn, 376, 376.
Diolch dad am afon iachawdwriaeth. Diolch bod hi'n ddidrai, ddiderfyn, ac fod yn unig yng nghlwyfau'r oen fi farw, y mae iachad i ni. A bydde di bob un ohono ni fynd i Iesu Grist. I ni methu wneud dim hebo ti. Gwaed y groes sy'n codi fyny'r eiddyl yn goncwerwr mawr. Gwaed y groes sy'n darostwng gewr i cedyrn fyrdd i lawr. Gad i ni dymlo'r newydd arglwydd a wel o gael faria fryn. Ac yn awr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân.